Kuda biasa kuda deh. Apa sih lo? Mau posting bentar lagi lo kau. Gresek-gresek. Ah, maksud gue lagu ginian tadi bang, JTS. Lu gak bisa, lo bisa ya lagu ini ya lah ya. Bisa dong. Enggak, ini gua. Enggak, itu dia. Ini anjing JTS. Nangin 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 nangin. Nang eh eh. Ini pas lagi masangnya belum dapet ya. Lu suruh narik masing lu mau. Hah? Suruh narik masing lu. Langsung lagi naik tuh. Maksudnya kalau kan dia ada apa si toko tuh mana cat goceng ada gini. Masih dapat goceng nih ada gini. Kalau masing kan kayak kalau dia lalamot kebanyakan kan kagak. Lalamot. Di sini nih, tarik ke motor gue sama gitu buat lo. Bensin aja gue. Bener udah. Motor dari dia. Eh, ini bunganya gimana nih? Mau motor mau motor dia.